Pasita ogu atwire naaheereza abantu emibazi ngu neetamba siriimu, kansa, omushwaiza hamwe n'ezindi ndwara nyingi ei abaire naayeta Miracle Cure kwonka nyakukwatwa Little Sam ebi byona yaabyehakana. Donate money to a charity, what they do with Which that charity? money. Can you show us which these are charity? Are these No, orphans? Robert's charity. Robert. Can you show us the work you saw in order to be concerned and pay $10,000? Yeah, the testimonials. His which works we are can show on the you. internet, You can yes. go to any of the churches. Now, and did we've that got the money pass through a testimony. bank or you gave it hard cash? Little Sam hoona nikigambwa ngu abaire naakora n'abandi bantu ahari abo pooriisi yakwataho babiri ab'okukorera ahansi y'ekanisa eya Global Healing Mission. If we donate to his charity, if he then what he does with that money is not my responsibility. I've done my good deed and given to Now, a let me ask you, charity. sir, sir, do you file for taxes in UK? Do I file for taxes Yes. in the UK? Yes, I do. Yes. So do you need a receipt for the people you donated to? It's not required. I don't need a receipt. No. Bo babiri abaakwatwa na Sam, pooriisi yaabareega n'ebibuuzo ngu bashoboorore oku baabugaine omushaija ogu n'eki babaire nibakora nawe. Medicine and witchcraft, isn't it? From, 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 from what I have known from what I knew from Robert, eh? Robert came here and said that he had a vision. In fact, he, even in the, in the phone call they recorded, he said he had a vision over 25 years to help people. Born Then again? he confessed the sins, and he said that when you confess your sins, Excuse and me. you become born Let me, again. let me ask you a question. Let me Yes. ask, are you born again, yes or no? Yes, he confessed that. What is the criteria of being born again? How did you get born again? Kyamanywa ngu esaabiiti ehweire, omushaija ogu akagyenda omu irwariro rya Kyenjojo Health Centre ya kana yaaheereza omubazi ogu abantu agumize ngu niguza kubatambira endwara zoona ezi barwaire. If you're wrong, Because I'm building, making an orphanage. That's why I'm still hanging. Can you take us where that orphanage is? Yes, I can. Yeah. Eh? And what made you donate $10,000? Was it against, you were donating Because I against? like, I've got a Even kind an heart. orphanage, there is a procedure. The judgments about that orphan. Oh, yeah. Pooriisi yaayanga kugamba aha nshonga egi ngu ekiriyo neegicondoozaho. Gashakwa Jonah Tusingwire.